Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя. Вонми гласу моления моего, внегда воззвати к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздаяние руком моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Аще беззаконие нас рече: Господи, Господи, кто посвяти, яко у Тебе очищение есть? Еже о всех совершив спасение, на гору пришел еси Елеонскую, Христе, отонуд же и взялся еси пред ученики Твоими на небеса со славою носим, темже таинству дивящеся горним, взываху дони чинове: Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Премудрости, благодать приим от Бога, Наууме всечестне и множество научив, болгарская благочестию православия еси основание и утверждение, и всех преподобных постников удобрение, дерзновение имея ко Господу, Того моли спастися душам нашим. И сега и винаги и во веки веков. Аминь. Взыде Бог воскликновение, Господь во гласе трубнем, еже возвести падший образ и Адамов и послати Духа Утешителя, еже освяти души наша. В святей тихей и святея славе безсмертнаго Отца Небеснаго, святаго блаженнаго Иисусе Христе, пришедше на запад солнце, видевше свет вечерний, поем Отца, Сына и Святаго Духа Бога. Достоин си во вся времена пет быти гласи преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мир Тя слави. Боже, во имя Твое спаси мя, и в силе Твоей суди ми. Боже, услыши молитву мою, внуши глаголи уст моих. Сподоби ни, Господи, през тая вечер да се запазим от грях. Благословен си, Господи Боже на отците ни, хвално и прославено да е името Ти во веки. Амин. Да бъде, Господи, милостта Ти над нас, според както Ти се уповаваме. Благословен си Ти, Господи, научи ме на Твоите наредби. Благословен си, Владико, вразуми ме чрез Твоите наредби. Благословен си Ти, Светий, просвети ме с Твоите наредби. Твоята милост, Господи, е вечна, делата на ръцете Си не изоставяй. На Тебе подобава хвала, на Тебе подобава пение, Теб слава подобава, на Отец и Син и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Исполним вечернюю молитву нашу. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани. Господи, помилуй. Вечера сего совершенна, свята, мирна и безгрешна у Господа подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших у Господа подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа подай, Господи. Христианския кончини живота нашего безболезненен и На страшнем судищи подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Сонную Владычицу нашу Богородицу и Присно Деву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Бог и Человеколюбец, Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир. И духови твоему. Главы наша Господеви преподим. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего, благословенна и препрославлена, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не оставлю сирь, яже собрах, Господь другом глаголаше. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Наумме преподобне, и крест Спасов на рамо взем, себе всего Богу возложил еси. Дерзновение убо имея ко Господу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Возшед на небеса, от роду же и сошел еси, человеческим дела силы Твоея, Господи Человеколюбче. Сега отпускаш, мой раб, Владыко, според думата си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, светлина за просвета на езичниците и слава на Твоя народ Израил. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша, Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Твое Царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир оставил еси, прилепився к кресту, плоть распял еси, пожив Духу. Наумме всеблаженне, почитался еси апостольским подвизатися течением, и уловил еси к вере болгарская бесчисленная множества. Сего ради молитвами Твоими избавляй нас от искушений. Вознесся еси во славе, Христе Боже наш, радость сотворивый учеником обетованием Святаго Духа, извещенным и бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира. Аминь.